Nasurok 16.5 million pesos ti nailista at danyos. Tinagtipon nga epekto ti bagyo ken habagat idiay La Union. Iti report ti La Union Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasurok sa 10,000 a pamilya a Buklen, ti nasurok 32,000 nga individual, manibot iti nasurok 2 gasot a barangay, ti naapektaran. As of 8 p.m., iti kalman 50 pamilya a Buklen, ti nasurok sa gasot nga individual, ti agdaltalinad ita iti evacuation centers, ti San Fernando City, San Juan, ken Caba, bayat a 7 pamilya ti nagkamang kadagiti kabagyanda. Iti agrikultura, mapatapata at dumanon iti 12.9 million pesos, tine-record at dadaal 3.4 million iti infrastruktura, ken nasurok 200,000 iti sektor ti agriculture livestock. Sa nga pulukat siyam, tine-record ka slightly damaged houses, iti San Fernando City, San Juan, Agoo, Bawang, Caba, Nagilian, ken Santo Tomas. Bayat adwati nakaroan na dadaal a pagtaangan, iti Bawang ken Nagilian. Nailista mo ti Kaunaan na casualty ti probinsya, baban iti 45-year-old a lalaki a nalmes iti irrigation canal iti barangay Rimos, Luna.